Ces tuaj thaij tshav mus tom teb. Tab tom hnav khaub ncaws no. Kuv mas kuv yog Dav Las Thaib os, pab Dav Las Hmoob, kuv Dav Las. Koj Dav Las qis tshaj plaws, Dav Las Nyab Laj na. Yog. Koj thaij koj iam txog kuv thaij tso xov tooj rau tag thaij tau kuv saib tub nrov ya cov Suav es yug daim iam tuaj txais sab khau es tim phab ntsa xav teb khau tus nrov ya. Nkauj Ntxawm sab na. Pom saum kab. Kuv tsis kam os. Noj yus de yus. Tsheb cav. Tshuab tsi. Kho siab tshaj plaws. Tsw tsw peb cov khaub ncaws tag mas. Pab neb thaij heev ces kuv tsis thaij qhov kiv rau hauv kuv tus YouTube thiab ho. Kho siab tshaj plaws. Hnub no peb tuaj tsawg tsawg xwb. Tsis tuaj txhob. Ua nyiaj, cas tus kab muaj npaim saum koj nrab qaum yeej tsis khiav li na los? Tuaj txog na, txog pem no, nplej zoo tiag tiag, nplej ntsuab xiab.